Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan sahabat WW part ke-13 ya. Sekarang kita berada di lantai ketiga, mau masuk ke slop 4 ya. Siap lebarannya Pak ya? Baru mulai. Ini kemarin agak rendah, agak ditinggikan sedikit ya. Nah, ini seperti ini. Jadi kita membuat video ini natural aja, tidak ada editan sama sekali, supaya jangan dikatakan hoax ya. Nah, ini tukangnya lagi membuat slop di lantai ketiga ya. Kita coba lihat. Aduh, agak susah juga nih jalannya. Boleh naik kan Pak? Boleh. Ini. Aduh, payah naiknya. Ambil apalah dulu. Tong untuk naik. Goyang-goyang videonya belum lah. Ya, kita lihat ke sini. Ini tahan kan Pak? Tahan. Tahan. Besok bawa organ tunggal ke atas nih. Tempat minum pun ada di atasnya. Tinggal minum aja ya Pak. Ya. Ini lantai keempat, akan dicor nih ya. Dicor biar dia nanti agak kuat, tak perlu pakai seng. Memang kuat Pak. Ini yang rendah kemarin agak dalam ya Pak? Iya Pak. Oh ya. Ini seperti ini rekan-rekan semuanya. Keadaannya baru ya. Jadi kita akan mencoba ngesernya secara bertahap. Bagaimana nanti pembuatan Twitternya, bagaimana pemasangannya. Kemudian di sini nanti daerah ini akan kita coba lagi tambah satu ruangan lagi untuk pointnya ya. Untuk poin. Terus tahap berikutnya akan kita coba melihat pasang siripnya bagaimana, pasang Twitter panggil, Twitter rinap, Twitter tarik ya. Topa senyum-senyum aja dia. Ucapan selamat lebaran. Minal aizin wal faizin ya. Maaf lahir dan batin karena baru siap lebaran ya. Itu warga WW itu Pak. Keluarga WW. Udah seminggu lewat ya? Seminggu lebih. Pas. Oh ya. Biasanya Pak Diviren kelegean-kelegean. Tuh, tukangnya tinggal 2 ya, satu lagi ngedrop. Nah, biasalah bulan puasa kan, batuk-batuk ya. Ini kalau kita lihat ke belakangnya seperti ini. Nah, itu Sungai Indragiri nampak kelihatan ya dari sini. Hari dah mulai agak panas ya, gerah ya Pak ya. Mungkin itu sahabat WW yang dapat disampaikan pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.